Итөтөлөрө тулагатыгар күндүк кеңнеребен сахап сирин локтоктору атыктыбыллах сага телевизиядин көрөчүлөрү онна тетим сахара адетин иштечилери өрүй болорун курдук 2 часка тетим сахара адета сага телевизиядин бүгө колбонун бүгө бир гүлетин сагылыр бүгүн сарыда күнгө өрүй болорун курдук арман алексей фүлөлибин 1 час устата хеха үстүмөктөн бүгүн бүгө бир ыйтыгым Беги, бухай пиргулиби, то реки вон бирал тун алта, то реки нул нул алта, тун алта, тентули пенюр не мердере, а он утенга ханате хумбарабан, мин ульдибер камерахлер, режиссер Дрольга Степанова, он Николай Федоров, он кюнду из тачлер бит, Сергей Сангарин, Корин, Гуинги, Беги, Эпир битин. Мин бүгүнкү бийрибин үстүмөктөн ытыгым сүрүнө отун тиймете барыта бир болууга бастыгы түмөккө мияха сака өрүсүкөтүн тыгы хастыбатын уонна аз үйөл белитикетин министерстибетин астыр таңастыр барымыслын аска салаатын салаячтай Егор Владимирович чечигин ара фылжыттыр кини буоллар бу сака херен астыр таңастыр телетлере алтынни ыйыс саңатыгар Москва куурукка дойду тахымнаак көмүс күхүн быстапка жарбанка үрдүк тахымнаактык болон аспытын кеден билен истенлорогот сылын ахсын тыы кахастыбатын лехеттерин күнүн көрсө бу Российская Федерация тыы кахастыбатын министерстибетин кугулаэнинен көмүс күхүндин улахан агропромышленде быстапкы ыйтылар бу телехен 1999 жылдактын ыйтылар эп буллагана быйыл рүбө бэхес төгүлүн ыйтылынна манды боллор биги бидудлактар бут сүрбө аз кыхыл 12 үрүн көмүс итен агыз борунсу метеллактер бу ситилях тиен келбеттери дойдуларгар онотон бастыгы түмөккө бир Егор Владимирович кеттеп степет онотон экинчи түмөккө төгүннө Сыябай агроскулдар бекирехтер болуш үтөгүннө төгүннө дотон балтыгы ый хаңатыгар өрүй болорун курдук Москва курукка бүтүн кага болон аста бүтүн кага болуп да ай туу атай Тимирязев атындагы Сета Кударсынов аграрный университет а то сакалыйтака көмүс күйүндөн үйдө улакан площадка бу уже хүтбе бес төгүлүн ыйтылында оннотон билдирим курдук бу кас бу бүтүн Россия үйдүнөн оңорон таарын таңга таара эре болбакка тыкаасыптан хайдыйтын перспективалерин тух оннотон билиңи тагымын когда уровень именно калентураран, он на колорите таз дойдулар гетер, когда люди кайбуюн, деген баратан эти ыртан, кастаган плашаканнан үлө бөгөтө ыйтылынна. Ол быгыраттан тух экспозициялар балдырыты, раз выставка, кыл даварыты, тух оннотон продукция, вернее, оборудование баратты. Кем багалаганы кайда бар мен то контроль үйдө күчтөгөтө то билден туура балганын хебестен ажака эддеттейин улук тук заявка түйөрөн тук па информация бен тускунан берин персональный данныйгын бардын ахан эти контроль бен ахангын ул эти выставка кыттан там келди биттик аңарды сине лабораторияны чинчи илер экен ажака касым ыйын динеси ондук бу Икки түгүлдөк тух лабораторный исследование тух колдо анализ тикди үчүлдү тана оңолду мукулар баста манна продукцияны бербек эле айтып онтан так тий биттиргенден мен антак туспа бербек эле бербек эле аалдыр эн салатагынан кас кихи бу барын кыттынылды алтынча бу алтынта такка оголору кытырбестен бегини кытыры бу агар профилированный оскола эдеречаттара ернечилере ону теңе кендер учуталлара оскола директордере эңин кытынылдылар оннатон тух делегация составыны егер бегибебит подведомственный учреждениялар бит кытынылар ол курдук бюджетный учреждение сага агроплемден Алексей Дмитриевич Жирков, Халаячылах, Сақанаға, Артемьев Александр Еремеевич, Елебетіне оқылыр тиен кытынна, онна тон Республиканский центр пищевых технологий, Гудуева Розаида Петровна, Служба земледелия Афанасия Михайловича Семёна,
онна тон самый главный бир сүрүн генеральный директор агрохолдинг фабрикату имада бөтөшмөш кытындылар тек кайна да онна тон сетаганан дегасын управлениелерине улустартан келин кытындылар онна агаякты боллар мен именно бу бем илан көгүлән салаян контролга ылбыттерилтелдерим кооперативтерим заготовительдер бихиме улучшалет заготовительдер бит кытынылар инет тети амма болдун диме хаглас усалда арас усалдандар инктынылар аха вот на элбага хоктор ол да болар тани көктөктү керти бит канады оннуке унуттон бу биллион турар Буманник солдата булара эми буманник ты хайсты ватан буманник. Аджахай була, дейте аджахай дейден, үшугейнен этебіне аджахай дейден, хэп ажас надылах тэрэхэн. Кей қараға хырдыр, кей элбағы көрөр, билен, жаб, о билеген банна тидақ бэнэ, жаб, буманник кыны, буманник кыны, бұл информация болдын ылынаған. Энгеринаған, онна жа, онтыған ишкер ұрытан, онна жа, біле, бұл саңа сыл үктені тегер, бұл как раз бұл үхкөйінеген болары ачақы үшуге ебет. Ғанылатым, бәм бастықы күттім, олен первый блин комым, үтілайтаға, Худан тригене, бем бастан бле олх каннавар бун кимтен туги итер бун билбете дем олда воллар бле бем подведем сен учреждениелерем специалистерин вонна бле халаячиларин ктори сети хеджамат опыт ажон ктори алтаман каяман я тен манник опыт атастастам яка. Оннуке, оно там бу университети гер була дети бити. Тимирязевка. Инде бул аныттан арас балдар болуп, арас аргентен бардыктан келет болду. Да, эти агропрофилированные школалардан уратты, беге колоро кастан направление кытынды бут. Ол бул ярмарка выставка чечетинен эсе конкурс болот деген тылына гади. Ол направлениялары, допустим, именно производство, сүрүнө наука эм бар. Наука чии үлете ол түмүктөрү именно оценкаландылар дек. Онуке онотон бул тохтор болулар булар пленардын буняктар ким болулар болду да? Да, форум бого деги тылында, форумдар тылындылар, онна бир сүрүн мерпеле бир күнү буга пленарка болду. Онно беге бүгүн Россия вот правительствотон бир седатель Мишустин бети или бети келген кытында. Онно бегиттен колора эдитте заявка бле барына педим көдү контрол күчтөк болот. Бути бирер кеге кытында. Гудуева Разида Петровна. Агине дан трене дикасты ден этте. Оннотон сүрүннән барына мәйтен һәр бүтүн күддүк. Образование өттүн сүрүннән тарихи насбит. Колоры Мишустин әтитенен бу специалистлар битен үше дигитен тардык бит АПК хайдыгады. Олем атом оны би беккеден үйдү только кени именно механизмнары үчүн дик ырытан кепсет. Оны би олук буту кереме бебетче үлү бити кереме өпкө үктөтөн килдир так битне же бар тоор тебен тарыга. Бу тухолобра биге бир лахтар бут эти көл көмүс медальдары эти осан бу медальга тексилер деген тон офса хети болади. Оны тети тордун ас кыл медаль деген эти албак болади. Сүз бирген дикке, потому что сүз төрттен агыз хаяпка кийип биттен төрттен агыз медаль. Алар сүз бирген би толодду темит төс битен оксуна бит. Эти кыджык оннотон онтон хүл багыга улканан ара тух көмүс боллайды. Былырын тең нәтек быйыл бизде ден тух тилер бели тух бүгүн арты бит. Тухта бидде келтеге кепейке тег ок. Бюджеке быйыл колора эти ярмарка кыттыга выставка катчы бит сугата ол гандан баран бебетин бир инициатива бүтүн көтөгөнмөт батчал бакке мунюллан алтон тантака кейлер делегацияны алайер деген дагы ракана бит. Эле бе эппин ага менен билдим. Но ол да болдор эттен
Оно такое, как бы те минами, бывает решение, лар килдердим, ахи гея барад батигар, я все кучки учуди белим динами. Стимул Берлина. Драналлар, улариян, республика тугар, улариян, кудубар, кемериан, дугучай, дханнен, хеп, илсен, хеп. Бар, сюз брехен был батак, конечно, когда баран. Эти олар, эти нигитен тара, бит олар, сами хеп, техник. Он, олар, барсаттар, тух, ярмарка быгарисе, Кремлевская дворецкая, улахан концерт был нас. И он, олар, бутгар, он том мантан, где был мадолок, барларга билет был, кепсетен, а то, конечно, Астанагай келлектереди. А то, бевде лично махталлар не интереди биттерейн баллар. Беха, ого бюрюте ден, амы, чуе бе сына был баллайди. Он нуга. Ага. Хэп, он о том бу, тут отна комиссию быстрап, как они агропрод маштенге. Ага, он ну была она, где Деми интересней выставка баре онук баре битемин деми бастыгыны мегриттим. Оно билбетим көрбөтөм элбек болан республиканский центр пищевых технологий бир дакуштагы специалист бар Шадрин Илья ол который сети жамбыча бутугуй бахайдагы онна туу көрө бүтү туу мандык именно улык веретек битен наданы бебитигер септөгү биетен естественно беге кайсылар бы кымталар кырыгыз олен онна септөгү бурду менен жолан үрөттү бит ингредиенттер үрөттү бит технологияны үрөттү бит онна туу материалдар оңорон кийин бар биттер то есть запчастары бу же үлеги туура запчастары бар та биле тастан кийри кутуп болот эте биле болгону бебит российское производство бар бул бит именно оран тарылар бит билемди раз биле пластиктан текстилиттен он томаттан бар таттан оранды сайды хүдән бар бит эти выставкага 600 хиспатап агыс 104ден хетте онтон 600 бекке российский производитель кытынна. Опсе он агыс дойдут кытынна. Аджақай тух кейін онны білетен көл бүтін китай істер әлбәқтір әбіт, кәрі істер әлбәқтір бәйбі күді жаннар әджалар әтіні кәпсет әрген нақы переводчик ұстықтырда переводчик кейін кәпсет әмбет хен опсеті болсам бұд бір түгі білетен әмбет Хайды тух катаксы бұды иде. Бір оборудование қастағаны продукцияны оран тағарын бол бұды. Бір әр бол батақ. Бір әр бол батақ. Ол, это прорыв, мне кажется. Холыра чисто матрица тұн бар атағын. Ингредиенттерін бұлі дисплейге набор данған ингредиенттерін олардан бері аған. Бітті. Продукция, атын продукция таққан кәлер. Оны үйт болдың, тоқ болдың бар атағын. Ана урупола пельменница бир пельменница болорит. Блин, молдан барта номер. Бир оборудование, чебуректор номер. Он аджахай бы так-то. Вот эти илерге тутурил харке кепсети курдук бар. Анык болла. Тус-туспа Казбиде производители, которые туспа олорум мут кепсетти бит, ыртты бит, онна кайскалар бутын тутурду тикай. Вот эти мантынесе кенагыске седаган үлелек бит. Кинер кетеры идея да бар, сыл тух направление бар усына билеп бит. Ото холобра бу тухтен тахади, холобрда тахад дүпсүн анаган ынаган аргыта бастыгын аттан мутади. Ону тең оттон сибиня да хэс популах мен ме бастыгын аттан мута. Икки арыбыт таят. Мен холора сүрүннән сементал бородыны онна саканагынан биле жарыктана бүтти. Холмогор агаята республика дин. Ол сементал аргыта кыгыл көмүс медалилла онна саканага.
что сами тух католик тарета была дети арынна был катаннылар вон ал медаль катеш кити тугу берер холобра кыл комиш медальлар бастыгнарын атынлар онтан халгы тугу идея курды ату келер беги оңран тар продукция вот качество там мектилер бе бетер уровень мытыгар болбатак Россия тахам гартах стакпит. То есть он на уже были лаборатория на качество коренная лаборатория на гарданнар. А то раз так хитна ингунен ингин баратнан корельдер. Хубите состав тага ты была комиссии. Ихин тахам барда. Да, просто ихин тахам барда корельдер веретельдер. Он на них достижения тебе пите на чахающую бей хлором бей. Мен бұл қолырай асуел өттін алай әркеяға меға өшен бөлші өдісті жәйін. Өтеті қолыр импорт кәген қайын әпті кәлін? Экспорт. Экспорт кә бүй баққа тағымыт абиумыт кірі. Олғынан баран хем бір бейбілі өте төттігер. Экспорт кә ғылттан алықсын біле өтін бюджет как чекаю, хотя бы таган пока говорили бед, но когда мы ран мы готовы к этому. Если он туспа как чекаю линда, она бы кушку лелик пьет. Вот он бастинг наран, а там утренний бильдем тура хам органическая дем было, да? Вот то, тохта они чахче айлга сюз брыгин. Там тохте кави. Качество это колор би декоростар бутын лан көрек. Үйне отоннор бутын. Любой регионтан биегі ғылжек келі ғана әйгі отонғыт, сугуңғыт, жәжәңгіт амтана олақ чақчат, тұспа атын дейлдір. Оны онтон биегіні кітті сақлашы интуэсі еті біт, пока эти направления біт әме ниша бұт арейді туқа, өріңі таққалек. Тақсара болдар бі әме күшкөлілі еді біт, экспортқада таққа еді біт. Отонна әме көлілі әкілі біт, ба, возможно, білі сублимация дейін бар. Қатарылдан мандык өркемге қыраненелағы оңырдық бұтына бағар, он той бұдың кәдімі әме технология, наңды кәйдақ бұдың алу бар экспортқа тақсық бұды. Хөп, оны ты түмікке, инникетін? Инникетін. Бұманық тәрәңдер балылары олық самы сөп, оны күттігіне олық көқтіғі қылдық қанады. Бәйбетін көрдірі өқтәк біт, көрдірі өқ бітіне жон үңіранылар болақ біт. Бұл бейбродукция бұл қатысы тұрды, маңық тағымға дейді, оны әлбәке ейтар әді. Бұл регионларының кәрі әді жаған, оны производителдерін алы, әкде ваш стенд дейін ейталдыр. Әйеқа олық жа, әті бар болашы, бұ бар болашы, балық күт, оқ күт, оны бұйыл атыла арғымы пыт. Истенде ға суық болан қалдығын, қомы ең кеге қомы әрден. Әпеттірі оны ұрығы тойу күт тағаны, ағанда тойуғы істек бітім бағар өтейді. Әттірігіне ба, мен онтан әнір тойық бітім. Бұ тойуғы істерге, бұл бұл қабырғаннан ұлдағын бар әді. Мен бір кеттім, правда, әппеті өлгіден баран. Даже оны тоғылан тарияны аспытығырын тойық бітім. Оны тұн бейкіттіғы бұтын әді, ағырышколыларға ұлықығын, ұлыққан мақтал бүндіреді дебін, бәйек бұл қағызды олар бұтығар ұлыққан мақтал бүндіреді дебін, оны тұн бейе қалай ачылар бұл подведімсіні үшірежениялар бұл, месе қос подведімсіні үшірежениялар салай ачылара, күштек, күшке үлілерін түміге болады. Мақтал, Егор Алдыныш, Кәрен Алжи Табыққар, Негетен Салайыр ұлыға тегер сәтегіне. Бағыра бұд күнді көрәрістаттан білген салғы бігеге бері бі кесті өмәр тоқты оқ бұд, тоқты бұл кәнеттен. Бігеға бұл ставқа сәтегілінің кәлбет тулағы, онына қатас ортос қолар керектірі. Илбәт тоңынақ сағыбы сіргер агры қайыз қалақ осқолалар үрләбеттірі бұйыл 35 сылы болы. Ол чәчеттінен сыл ұстата бұр аз қайлықсыз қалағы білген кәкетір әйінер болу тұралылар. Олар тұн-тұн бір сүрін сәтегілері бұл көміз көхінден ағыры бұстапқа кенілер сәтегілері болыр оқырдық. Ағыры профилеріңі қайыз қалағы сқолылары үшпілікі осқолылары бұл бұстапқа атен 10 күхіл көміз мәтәрел бұттарады. Сегілей бұтығынан бейге
Билигин тохту бул кенеттен кепстияк бит. Бэгэ пилгэри хал жарин, отур 2-11-16, 10-12-16 дэндэ лупиндарка билигин тохту бул габарабыт. Кураштар бит, сөтүгүл бу корректор өтүү күнүнөн агарда болдун. Биги бу хайпер гөлөбүтүн салгы табыт. Иккес үхүс төймөктөргө биге агры хайс калагыз коолдор илдетти ыктырып. Билгин мен иккес төйм хайпер көрсөбүт. Окурдук Пантелеймон Иннокентьевич Кочнев атынан тулагы орто агропрофилерно скулата. Уаны Владимир Петрович Ларионов атынан мәхәнгәлас улугун майы агры хайс калак орто скулата. Илдеттилер. Тулагы орто скулатын директор Дмитрий Васильевич Андросов өтө болдун. Итене директори агротехнологическая хайска асыл биячи Михаил Михайлович Петров. Онна беге хамаяттан биология бердиметин учутала Анна Викторовна Степанова. Дура болорок. Ис сурахтына карды. Кайыгытан хатугутан дойдуктар келебек кетигер. Он оттан бүгінің ғырыбын олдан студиял зетір кетереме сурахтан мақыттал. Де. Тулагы ортоскулата дейдер Сиревич. Эгеттон 2 сылын сетелі ақты кіттін ұлан кәлігіт. Бұйыл сәтті кілмет әлі ақыт. Да, когда был ахтык баран келлигит, ту кордюйте хиттигит, был рингеттан бу елгы урат ета. Беге, бу ел ахтын 2 сыл бутын баран кеттан келлигит, тетен ахар бутын кордюк был рин эмек ыты пыт, был рин была ана куройлер, онна индюк коронергер, он кемпелек медаль аннем мута, онтон он кемехин лан келбит пит. Бу ел была ана калбахы продукциятыр, онна те эби снеки ден продукцияга опция хетте кемис медальлан келдивит. То ну скот онан колгастыгатыр полахана хетте үстен кардык такса үйөрүнөчлөр дагбит. Сүзчө үлө хетте акбит. Агра кайсканын дилибит. Оно то носколар үксүлөрүн курдук. Точка роста, школьный бизнес инкубатор курдук. Камсаганыр дилдир. Оно таханаттан бу пандемия кемигер токтон турбу проект бутун билги тагалыкбыт. Село городу ден. Ола бетер булла аны корото олорун тулагы херегер отур таһаран. Бехи тугул эле камсы хеджер бутун олор бу күн нагыл эле дилдерин көрдүрөрүн абыт. Холбора ол индуктор бутун кайда көрөр бетистер бет. Кенлер ахтар бит холурди, оно то, а то на оно килдар дах бит, кустар бит, хастар бит, я бахам дикхеб, оно то хан уже то хнюнен календар олар, деревне олага хайдаган, курата олар рокудере то олахан дикнен проект, рокутер литр бу проект, оно хергут як потом мага хеджаб бит, я иннике бла анарга, оно то бир олахан хеде бла амтнан болар переработка кисярен бит, эти это нахар покурду калбгина жартанан ревит. Он эти снеки ден, он только вот он бейбит, он урор, тохтор бит нам болади, курса бит бройдер бит, он не бейбит хил глах бит, нахсюхилер дах бит, иногда ол реттеринен ден, бо бейбит раз продукция ураханга үлелехен ревит, он нотон цехариян кихили холубра улахан производственной терелтелерге нахада холан нах полбатар бит бейбит холбутур, он нотон бо бильнай агатуга улахан муньякарджан келивит, агату тухтарын отделенияларын халаячылары, ректор холбиятчы, он это наука улетает, которая у них там, где они хотели бы, то он сердце не имеет, она хорошая, полагана, беги, он другой, блин, ты хочешь, чтобы это урахан, когда улетает, я был баккаре, кихика, я хочу, чтобы он септа, он это был, а на технологии, на кихало он септа, он хайдига тахарар, он на кихибе, а он юрун хатинер солон. Көддөрөн берих таяк биттен чарчитинен атыны улахан тарахиндер гэкаттан кәлді бітті. Ол чарчитинен атыны улахан камсахиндер бұданан болу тұралдар. Отын туқ, Михаил Михайлович, атын бұл кәлігелерге тандар гейндерден қолу бұра хеге гитар бұлағатын түйе сергейзі соғуя істәлдер қолу бұл қаға істәлдер кітім болды оның тұнда атын. Түркілінер бейге тұн. Жуған бер. Бейге өлі өт қамас бұлттан көтек бұл тоқ қаракай бұл көтер қылдар көбілген осынны ұпыр бұлған үлілі бір. Өтті білінге кәрдескен мәттін хамай тоқ өстіребе онны тоқ
Алла болон нереди тэкпэнэ хэспатым болу. Тойка болон джон сэргэ барыс юй кэрэр кэхтэрэхох. Унутым билэгэн, уны бэхэ билэгэн, шуэдэн бэкорэкка, бэсэхэрэгэ бурдук арахэкэлэр болла. Унын джон сэргэ билэгэн тэ итэрэгэр хамэ тоосто, кубгас кэмэхэгэр хасылам бараны кэхэн. Уруза бой оңынан бәлергер, әттен арстанар, қықтыры үскүр енденін бұл халатың енекеден дүсілі перспективері ақ болу дейін бәуіт бігер түк ханалақ бұд. Олен мол бігер олыр бұдың олық қайсқа ғаты үйде үйреті ғаты бұд. Кейінгер болатты үнде бала олыр балылар. Ондатын үнде именно үлілер олыр балылар, бәлер бағыттыларын желдіргерді көрілілер. Ондықаты болу бұл бігер қаты қорат сеггетін бұл үйді табығыстақ. Тойқы онды бігер олған Итин ещё бы тохтар балдар маган, нар балдар сатти мен нарим вата халаны оттам бути дулу астравиллер вата бар, он оттан ки еле ити кудду. Он оттам эти Дмитрий Васильевич эпитин кудду бити кенеке кенге пир работка ти баран ребет, бихиге тан продукции ватан батара бута конечно сурун види батара дар пир работка уран олорго уйретен уйретер бияка бодан ещё гетта багастах. Оны білінгі екемге тұл сұруй продуктын бұл полуфабрикатын бұл баққа, именно бұл готовой продукцияның бұл жон остолығы тиерлі процесын ора бұл тұттың хамет тұғаста ақыл дияны бұл. Оны білігі білігін даңы үреметтін варионай қалпайығын үтін технологиятын түйлілі елдір бұл, оны полу капчуны, варионы капчуны қалпайығыларға, енекеден үттін білігі десе, не десе, тоқ сыревиаленнай сыры копчуны қалбын деликатесіне еті қайсықалар балы олары үйреден көрек бұд. Білігін еті велетен арылы бұтын көрді еті ағатуға еті вопрос көбеге технология пищевый продуктов еті деканын көтті Сидоров Андрин Дейкті бұл хаз айынгіттің үлі бет. Оның ректорыңгіттен доғар үлі баттын ұлы бұты олары бұтын үйретті ақпыдың Манна данын түгінен түгін әтті қатын дем мерияға дем мақтына бұтты ойқа бейі ғран поддескатынан обырлығын елді бұтын бұл бұт. Ол обырлығын елді бейігі ол переработка атын бұран әтті қойтті. Конечно, бұл кухоня тұрар продукцияларын обырлығын кей қалбайы атан орпад. Оныттан именно оныларға ті асы түнін именно ті мерияді бейіға күйіп берен. Бияқа түрі күйіс болдың етекін бағырын. Жолыш жүгенде, қолы бұр әте аңардас осқолыға еннек арас қалбығы тие еннек оғылыр чақча жарықтынан ұлатылар әметтің келдер генекетін бәйлергер күшкеме болыр болыға де. Мая орты осқолыға Анна Викторовна Степанова дұр аба. Өте күнінен. Жа, әйкет тұрны месеті елақты кеттен кәлдегет? Бия школа вот была она китайча вон тет султан аграха искала школа болар бия школа вот агар хирдя хальбяга ми бо эти любитин курдук арас проектор улялиллер бияка улус потугар хирбе бия салгадлы тыка хайстватан салынан биллер любите олхем была она иники улялир была мыт эми оны катта себе стяг дякаб оны уленен итиден бригин күскә турарди оны тан бия олар бу была она урутурукаттан тысирен олары болаларын бұхытынан лағырдарға да болуын, производственный практикаларға да болуын, сұлыстыта үйренер кемнерігер арас үлі өттісінен әме проекторға күтті халылар. Ол күрдік болуаны бігеға ұры-тұрыққаттан класс айы бар проектынан болар Аконный агарот тен проект. Манна болуаны бігеге сасқы кемге оғылар расады үйнерелер. Қас бірде класс барыта 200 бейін ұстыға расады үйіндерін, онтықатын атылан осқолаға қатшы келілерін әлілер. Оны бұллағын ұттын обязательный деві күрдік, күйінгі өттетер, оны сасқы өттетер производственный практикалар үйләлілер. Инне-тінне оғылар састарын ұшеттан, класстарынан, уалаттар, әбетер кіргіттар, индиян келінерге сөпті бәр үйләлерге практикаларға ғайдзалар. Бейіға өсі осқола бұтығар бұларын Үніге стен аттақ агролаборатория арылы бұты. Бұл лабораторияға оғылар чиншер үленен әбі мұнық тұқа хайсы бұтыр сығыннақ күллары деққада үнәйлері үнерен арас мұнық үлелері ұталылар әбі жарықтарға сылжалылар. Антон Оскола вот бігене вулане механлоски бір лухан оскола болар. Сахалартан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов атын сүгебит. Бұйыл біге оскола вот тоғыз жүз тоғыз оғай үйренер. Отут алты класс комплект бар. Біге оскола вот өсі бір ұратыта дейін политехническай хайысханай әме тұтуға бұд. Аға, манна боллағана бұйыл
Менханласка хаста школага точка роста ден образовательный центр дараллыбыттар. Бе школа бутырмен бұйыл саңарылынна. Онна үсіллағыта цифровая образовательная среда ден пилотный школа болбып бұд. Онна ұскола бұтыгар үс класс лесничествонан жарықтан алылар. Бір класс юные тоғдай юные инструктор движения. Он проект ахтар, он на икки класс юна армия. Ине курдо кас биди класс бейте туспа проекта, кас биди учутал ого бары оскола бутгар маннык арас ханганы келлеремит. Онна арас выставкаларга, фестивальларга бардыр активно каттахатывыт. Колобра урку кемнерге бу золотая осень выставкага оголардах тиен оголар өттүлеринен кайыскаларга каттаратыбит. Онтон быйыл буллана бу именно беге модияка биологияны химия учуталлары үйө боламыт үс проектах тиемит. Сүрдәх ситихиляхты каттан кәлдебиттен үйрәбит. Оларды үйренген бейбі методическе тоқытыл бұл әбетті? Аға. Онтан атақ проект бұла, оскола проекттары болалар. Олар әте агрономика ден, олар начальный класс үйренәчілерге аналақ ұшебіне пособияны беге алын класс ұшуталларын қол бұқтыра, оңыр бұттыра. Оны барамыд беге көміске әдебет. Дмитрий Васильевич, отен туз бенг тоқа бірінгі Россия, молодежь села дейм тұбар күттінің бұдыңде, етінде. Тон сауатчуде ханада, бу Москва боотурар, Олканга боотурар, Камискюхен выставка, ярмарка, чарчитинен тиген демот бу молодежь села ден, улахан тирэхен боларагар, ынгырбыт тирэгар ото соуян тиемет, бу хақайрын атыттан, бүтін республика атыттан, тылатан, онытан бу хамсахнар хаддақ баратурарларын бүтін Россия дүнен агроверіқтайхен, он тоқтабулы хоқ агроверіқтайхен ден, олы ветерді сәттан ағылан университет кәділі агроверіқтайын қайдақ баратурарын бұл бейхеқі сақабыт сергер тоқ қамсахынар бұл отыралдарын өттін мен әтер сельскетік сөйтім дейханады. Тантақсан мұн ұступайдан өттін өпсай балығынен бұхаран бербепет, оны бұл лағын өттін. Чехина ден болу өттін. Бәйгер маңын кәпсетей чәрсетін әтерәбіп олдақына Россия уровень лагерах держит, видите, бо хакере отут без лустата агроверхта хенден ленкер бите полана, бие бидиген кенегелери бо мити учиталар бо мити дискера зарбат кадран оран калбахи оран уровень игар держит полах патна, бирин Россия кас агроклас парен агр Канада ден, монях полан аста холовра, хеден ник тамга держит, бие хаволана бо академик пут Афанасьев Сергеевич бо бил агон без санту бот Афанасьев Сергеевич чугунов пут бес класс, мы бирис класс, когда ла методическая книга для учебника, но оран тахар бута тюд бес было буте поллана учебник то гнан кэпсети да холовра, но холовра беги бебет опа потен кой дербе петин сойдулар булади, манду гулели хамсалар аллара битти, но тон кенгага бетин Россияга тахсар кэмик кэбите бит. Бо бігі мандалар хабу майас кота доволлон, бігі кенітен келіхта хатас кота доволлон, бо тулагада кота доволлон, індік улаханда сколар, он таханан карада сколар, бәйлер үледи хамсы хиджерларын хайда хүледи хиджер бүтін кепсиқа көрдіру қабетін Россияға кепсир кехтаға өпеддігіне. Онатын сәңәрділер, халғы үледі қаден сельская молодежь тәрілтәні кетірі өлелі яқы болын түнелі тұтыған нөмен дәрбетін атастасты бұд. Оныттан үніне ентебен бігі сельская молодежка бар болып бұд, екі қыл болды дейбіт. Ихі кәккәдер бар бұд, өлені қамдағы үйталары бұд, ихі үйтар проекттар кетірі кітта бұд дейбі бұдым білі. Бұдың Россия түгетін сколалар әлбәқтар болады дейб Аллаханды бөлі. Баргытты дейді. Маңдық осқолар бейқа бағалдары бітті дейін қолар. Дейін сұхайылдар. Бейқа бұл республикаға тоған әтті агрошқолы ақ бітті етақ бітті сұхайылдар. Кенелер кластарына ағалар. Кенелер боланы кластарына ағалар. Бүтін Ресей үрдіне қолар. Бір-екі пилотнай шқолар дақ болдары біт. Ол ехін бұл бейі бұлырын да кіттір бұтығыр, бұл да кіттір бұтығыр сұхайылдары біт. Бейі қатайлар, ұсқы ПК ехінен, бұл кооператив ехінен бар школағат, тәрілді біт школағатты дейді. Қолыр ұлықан тұй қағайстығының перерабаты үші тәрілділері ұсқолыны спонсордан тұталдары біт. Оны тәбіт оқ, бейі сұхайылдары біт,
то ну человек такая гордость ему была, бывает, бывает, халар, никакой не делает, он это был беги, жал табут, эдде, эдден, вот тут бесила на рэт, тугер, в академии чугунов, эдден, вот тут бесила на рэт, тугер, или на хамнах, и потребит тем холовре, кем тут табут, он обочанул, или хер так вот, он это берет, да, когда я тех барам холовре, бо, ангахаконга кирбит, вирахтахне, вирахтахне, хаконга кирбит, трудовое воспитание деньги, он или не идти день, черчитина не идти аллар, и хайдах, киллерарга на этой бел школа, то мен куруга тебе биеге бывает у школы работает килдерерга, мапа бие просто мно ватах подтивит. Если сюжет сагатам, бачангал то та нуллен келлах подти баре. Эти агра профилионер школалар, политехническая школалар онда олеге. Олра улахам нас баратурар баллади. Бие рутур дэллетерати бит, блин дэллетерати бит, то та десе дэллетерх бит баллади. Джон нуге. Джонан индикатив на сюжету лехиха баргетер кейно котуну, он оттон барт воре махтал толлар калгастик баллар воло. Антон, беги, махтаны тебе салаян Ильдя Сальчевот салаячевотыгар Александра Петровна Ржакова. Кене беги школа в танкатта урку саллартан үлелехер. Әлбәқті бігі мероприятиялар бұтығыр күттәчі, тақсы сылдячі, бігі де кейрі хиджачі бұт қоракқа, құрудың бігіға сүбе ама болар, оны коллектив атыттан мақтал бұтын терді бітті. Бәт кілгісті, әті бітті. Хөп мақтал, оныттан сидихіні бағара бұт. Тахарлағаты күлілен, айын тұтын дейін еқа әмге бағара бұт. Көнді көрәшілер, манан білген білеге тоқтылға бара бұт. Үхіс түйме қа бейіға қатас орты скулата кейдіға бейінгі тәвегі ол. Күнді көрәшілер бұт, бұға пергі өлебетін салғы ұйта бұт. Үхіс түйме қа әтәтем жағағар бейі үттенде бұт. Меқа білген минутары. Парфенини кейде шуынан Надежды Гүйневна Самсоновтар аттарын сүгер қата сұртты агропарфирінді скулата кейрін кәлілі. Ол құрдық учебнің прозвесінің салахи бедесе Николай Афанасьевич Матвеев, онны 11 класс үйрен әтшілері Алина Максимова, онны Сахалина Евсеева. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Әмен сетегілің әргелден кәлбікетін әлгені сүріқтен ағарды лейбін. Көміз көхім күстап қағай кес кеттегіт. Жауынатын қайды бұлақтық баран кәлігіт, туғы көрдігіт, білігіт, ехеттігіт. Төхөшіді ғастырен сыңылатығыт бағасын, Николай Афанасьевич. Табиғи, бұл әме ғаңа продукцион әттіпіт. Бұлығын тұшонка өт бар бұта. Чай, көчі чай бірбіппіт, оны мөтті ағатыпіт. Бұл бұлғаны бұл ағалар проекторынден таққан ер проекторы әті золотуы үшінгі күтінер ауыт. Онтан әті ғиләқті кейбіт. Чай оңар бұппіт. Ол үрінден ғайын лағарда ақпіт. Оның алты оны оны үй сезон үлілен ол үлілерін түміктері олар бұлады. Әйні ұға чай қоймын бұттыра. Бұл бұланы бұлырын Иван чай шиповникам ден күтті бұта. Қығыл көміс медалі алып бұта. Бұл бұланы Иван чай сосветем ден оғырын. Мен қығыл медалі. Олан кәлі бұта. Олан кәлі бұта. Әйтеме барата олар, олар қомиялар, қатар ұта. Оңырын тағарағына де, оға өлі де. Аны тәңгіп ұқа дейін ба? Ол үтінен үте ұқа бұт. Ұқа бұтын бұйыл, тұн, хәң әрділер ақай. Қағанда аны маңның көрбетек бұт дейтілер. Маңның Ресейдерден ұқ дейтілер. Өлі нешім сырағы не өттен. Нехайтан тағар бұттыра. Оны тәтәбін бұл қайда бейі маңны бұл маңына қорыт мағығынырыр бар, жонан жақай хәңгейді. Етен баран біле тұқ тевіттірі. Тенгі тұқ бұт соқ бұғын, жабы, үйкес месті серебров ері өттен. Құрысы біле себеғи балығы күтті кене, чеген тақа не конкурентна способны дем. То бәйбіт, де жыва шары ба дейбіттірі доғылы бейтін. Біле чиыр мұқсуын, ну күйіпіттірі дальше ханганом орони хевитивит, бирга турба популади, бирена именно бу инновационные тенденции, он негативе питем кенерге, нередиутивитре, дахай хадахлы кахви инден, тон мук бу просто таху втереме. Да, оглур кирика, Сахалина. Да, кутан келигит. Уна там тузбен бу манна кайсхага каханг там буже, ил сангадеме тенгуллигни. Мен сүрбә сылтын ағыла ұдым. Агрокубтен научный лаборатория бар ұсқыла ұдыр. Оны ақсыз класқа келбітім.
Николай Афанасьевич Катабельсевитем, он на проекте был ухайден, был бы то, он тон сюрпе и кислга уже производство Галамуда Улахан. Он облигин был производство свого и не попыт. Он окмандакан покалырка, кунгустырка и готовит. Осколы гэр тудан тахар бэкэ билгэн чазу кузя кузька курат лапалар гэркэтэрэ джонар гэтлахар болдади. Бо билян турортан уов сөйлэг сетихтэ болдади. Да манда хайд дай болдар бо уха. Ман дуу кхан өйдэ билгэл бидэ манда кун уруф кана ада битти. Оттон... Бэнэ... Бани кастер хитерен бирев. Тон ухадин бем манык то хатаха тыха истотын институт левдим. Оно була бу биги балык путтен тирдас путтен хаханы хаңар путтен хавап болар булады. Олин бу мандык бутын хандара харани гынан ухун сороктак болдун ден. Оны то идея гилбедем яга то бекинне кадар амытманы быстыр историяма ден. Антон была она тухка улелиретим на их усалдан скотер научный сопровождающий нан улелиретим она была она бу на их бу ухаут тен он на презентации лауду он на горн группе бегие о котем была она бу катасорто скотер и китен чего на асылга улелики дамле Ол кирем барантын бен қатастан түртті ақпын. Онтын бұл бір егі оғының оңыр омуд. Бұл рецептура тұғар, документация тұғар, упаковка тұғар, этикетка тұғар тие болғаншы бұл үләхі тегілден. Бұл білейін бұл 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 Бұғылға ғағыла аудым. Хайын қомы бұд, оғылыр күтті, екі сезон лағырын күтті. Қомы бұд, раста бұпыд, қатыр бұпыд, рибіпед. Бұд... Қас бұлан ғыд жағады? Ол қомы яғынға да. Қомы яғынға. Қомы яғынға 15 оғы болан бар бұпыд. Бір қазалға батыр күні. Оны вторник, четверг барар дебет. Оны бір барағыңа 4-5 күл қомияна қалар дейді. Оныттан хебеккетін тұспа қоми бұппыд. Тоға дейдіққа бәйтінен қатықта қол хебеккеті. Оны дұховой шкафқа қатырылы бад. Тоға дейдіққа лечебный свойства да қоқ болар ден. Бәйті тұспа немалақ дейді. Бұл құлы бұра маңық әйе қағыз қолдаға жанжарықтан артығы берер дейді. Тухалах по научной конференции ларга кытырга, әлбіғы диплом, грамота, достижениен әлбірген бо. Тон верхайын керерге тухалах деганы бұн. Москваға бұл баран кәлейін тұғынан де. Қайдағы төхөшеді кітіндігі тиген адын. Тимирязевкаға баран келіп бет. Оны бетіне чөй байды көрсі біттірі. Метроттан тахапытын кытты жоннар кәліптірі. Вот. Күрсі бүт. Оны үчөй байдық маны кабинекі келерін бір біттірі. Оны сразу біттірі. Үчөй байдық күттаныман, долгуйман, барды чөй. Үчөй байдық кәпсән, барды несеқ бітті біттірі. Дегі долгу тулаға дезі қырына? Оттан наға долгуй бадам. Оны үчөй байдық күрсі біттірі, хая біттірі. Долго туда хох выступает опыт, чё бы это курсы утера, оглар учиталлар бары, чё бы аскола лахтар, лох атан дианы вин. Он нуге, он оттон кинелер мясо голдар болоди, хотя бы аскола егер манны прозвучит манны териендер, улете хал жагат янда Николай Федорович. Не хан давай. Тону хайлар же диктор гиллер, ханалырар биле прозвучит туспа, сасыхта тур туспа хайс хасхотан ян бихевла ана тиху мараун, хатас Ortos kovatır bir hep evet ıskıpı kalak bud. Ol ıskıpı kayheden bir hep bu onların tahara olup bulacı. Onlara ona böyle agaraş kola olalım bud. Olan tuğay bud. Elbek motivasyonu da verir. Ona da oğa
были кумавара хурен выступать дан битер кургастыгох булади мен мени уланади юретер алар бун бу эхи хурияга реферат чинчи ягат онны ула обязательно я реферат это результат бар бултак чин от лига улан тутан бу кыджик бого юретен историетен чинчен тугата харыктак чин онатан химир инновационный фишкалах болуктак чин мен колорун кас о осы наманды кабылдан үлелири тубис колотер тынча биген алтыга бар онтон мулланы олагар куп бутугар 6 класстан келелер онтон ими келелер булланы мастера процессного учения алдыр бастаны мекер тагалдыр бул хевекиттен тигидропонны сновкаларда акпыт күнэ онтон уже көрөн сыйбайы оолору талан консультациялан ханнык тухы биле хаяхтарын ханнык халатыр дылдан барыктарын кырдуун уже распределись канал ханнык огот окан тирестагынде ол нөр удобрение улуп бар бебит удобрение оңор улчүбө бу быйылгытын нөсө 6 кластер тух семеноводство деге оолор улдум онти бебит ите охо үйүндөр битин холор огорсу да хемете болдун помидор да хемедин ол семени ылан эмиманнык нэхеленияга ден реализациялыр курдук именно бебит биле сорт курдук тунаха сорт болдук просто элбети деген болор болулади онтон быйыл сериаламыт эхилендукай бутун улуханнык үлен тоже опытный производственный курдук полилар бар булуктактыр бут реализация шагартык тотокко бул урака хангатан алынды уханын тагы туусуна бул ата производствот бигене үч жыл болду бастан эти тушеныш ребятина бар эте тушонка эне мээти инновациялак тотокар убаходыта ден эме бийтери таспыт халар кене анты бу пулланы срогодна хакарабай бетине халгылыр олен булланы ол бопрогу бугары курдук дегенден эми тушонка оңурупбут реторт пакет деген пакет бар кене булланы биле банканы агалар буллаканаманы ылы линия тартыканада болот ол булла меандык пакетикиде кирен барын умнабас аны мен суолорго ыпыппыт бихи үстүнчаны атын мярылдар аджаммат таасийин бодок булдаде ходор гоңорганна ата бул быйыл эме сезонму тааланан эме оңорон агалыкпыт анын тесколовтер пристрой тутулган эр аны уже хаңа оборудованиеин алганынкы столовойга былан үгүсте былан үгүс эп унаттан колобура эхиги бир класс көрүнүп атты класскатан касого жари бары дух айдакту онус класска преддох дем бар эте проект индивидуальный оланна өксөн оголор бары агрокубка барардилер аны бээлерин проекттерин развивайды хаян онда же туттарпы проектбутун ол эген то класспыт почти бары болла жанахачуэт онтон эхиги быйыл бүтерер жатыс кулага тенди онтон ол үстүн долгутулакыл боллага ди индигитен тук ханына барар булааннаакаты кудуу жагатыр Москвага барыхым барам мен. Ал жан келем баран. Бу баран келем баран кенде. Кайтыр оларга чипчике бай деген абытым. Вот. Чөй бай көрөт. Үйрөтүлөр кен чөй бай. Оларга да кепсетелдере, өйдөтөлдөрө. Уна бу бар. Бу бар ага жанга кол баратын улуу соголорун кетти эмел тастак кетти, билис так кетти бат да. Кеткен се көрбүк кетим билебит. Сухан хажы укыты. 709 школа хажы бут. Московская школаны көрбүттүрөдө. Москва школада кайда билирин да? Зарядия хажы укыты. Паркага. Эп жолучу кей. Онота түгүнү тууганан эхиге жоңойт көрөлөрлор болуу да? Агалдар кетен тиердиң. Привет, мама.
Привет, мам. Явкин. На позитивный олор. Эй, бұны там бұл чақчуғын бірес класы қолыры, өті ұсынық етек алтыс класын дедінді? Етек алтыс класыдан сұйы бай бандық қайдақ әрхемінің жалып болады? Ата бастан тек қайлдер, тема ұтын талауыд, үйтін үйіндерін көрілдер, жүнсе әлдер, онтан бұл тоқсыз, ұлық әрді ұла тоқсызға, онысқа жа проекттері бәлем болыр. Ол нәте агрошечениеларға қытталар, Макаринская довольно, где Самсоновская, там Эльбех Агуар был, где шаг будущий каталар. О, как-то не тебе ворота чечен, битил туха так карблаж. И ники была нет. Это и ники была муткин, а мне Хильги, Хильбалтус, агро ярмарка, может быть, уже план надеют, уже проектор баллар, но уже дикарофнан, все дикарос было. Әметін ғағалар бейі ғауыт сере кен, отамудынына қайан көрек бітті. Оны бұл сәді егіл қолыбыра ғиятығы берері? Алғы өлер бітер. Алғы өлер бітер күх берер. Бұл оғалары қамнасты бұл. Бұл ұйайы икілі үсті оғаны. Левер Улан Лилетевин Ханаска. Хантон Хачекелерин билер болалар олар. Икки час үлелилер бейеха. Ол үдінен Алтон оған ұлбұзымден лағырға мия қачатылы үйіндікенлерге. Жолыс жүгі. Мақтал Николай Фанович, онатын әйеха оларға. Сәдегілі ақ үйреға бағарабын. Өсіданы пергі көрсі өкпіт. Сәдегілер бағарабын. Күнді көрсірманан бері бетін темі күтіп